Good evening, my people. Happy Sunday to you all. Good evening, good evening to you guys. Good evening to you all. My people, the story wey I carry come today na be this one o. The story na about Tonto Dike, the husband. Tonto Dike and that im husband case. They say that dem dey talk about Tonto Dike don carry im husband go court because of child support. Tonto Dike wey dey carry person go court because of child support, wetin you dey do for that pikin? Pikin wey you no dey take care of. Okay, the marriage wey you say you go marry, you say na only you one na spend money for the marriage. After the marriage now, you say na only wetin you get for the marriage, na that your son. Imagine the son wey you no even dey fit dey take care of. You dey follow Bobrisky nyash, dey go everywhere. Tonto Dike, you no dey ashamed of yourself? Are you not ashamed of yourself? Only one pikin wey God don take bless you, you go leave am with nanny. You go dey follow everywhere dey go. You think say your husband no dey see everything wey e dey happen for internet? You think say your husband no dey see everything wey e dey happen? You think say your husband no dey see am for internet? How many times you don travel, Tonto Dike? How many times you don travel wey you carry that your pikin travel? Last time I see one of your video, you say anywhere where you dey for the world, you dey see everything wey e dey happen to your pikin. How you want to see am? I no even know how many years that your small son dey. If dem beat am, how you wan even fit take tell you say dem beat am? How your eye wan take see everything wey e dey happen? If the woman take am go corner, go beat am, you go know wetin happen. Or you think say na everything that small pikin go fit tell you? You this Tonto Dike, if you really love that your son, anywhere you dey go, you go dey carry am follow body. As I hear, they say money you no get, you no get nothing. Because I wish you really get money as you dey take form, dey pose for Instagram. You for no dey follow to wetin dem dey call am, Bobrisky. For no dey follow am, dey go everywhere. You wan do friend, na transgender, na you take go do friend. Wey women full everywhere. Women full movie industry. You no see anyone to become your friend. You come say Bobrisky, when he go cut penis, transgender, na you wan take do friend. You no see as you do go back. God make transgender no be my friend. Wetin I dey take am dey do for friend? Person wey God create man, later e come change himself, say him na woman. I no even know why you dey run, dey follow that Bobrisky. As you and your husband dey court now because of your pikin, if court come grant the freedom of the child to your husband, court come say, okay, now they don leave the son for your ex-husband. Wetin you go do? Pikin wey dey your custody, you come be like say na you wan come go dey spy, dey look the pikin. Pikin wey dem give you, wey you no even fit take care of. As they say you no get money, you suppose to, if na acting, make you still go dey find role for acting, make you for get money. Because me, I no see any business wey you dey do now. Just traveling from one place to another. You come dey form for Instagram say, na so you be this, na so you be that. They say charity begins at home, and you, Tonto Dike, charity na be your name. You never even fit take care of your only pikin. You wan talk that day, you say, if you wan marry, you need man wey e get money. You need man wey e get money. You no dey get money, make you go see fine husband wey no get money, make you still make the husband rich. Imagine, see that guy wey God take bless you. You say the guy na 2 minutes man. You no even shame your pikin papa. Come dey disgrace am for media. I wish you no born for the man now, say you dey disgrace am, dey hear. No be half with that fine boy wey you born for am, you dey disgrace am. See that girl now, when I even hear say e born for your husband now, the man wey you say na 2 minutes man, now another woman born for. No be the say that 2 minutes, no be easy take dey follow the girl. Because you no know wetin you want from man. Now you come say, okay, make you use that one take scandalize that man name. You see, I say you no fit scandalize am. That girl, that time when you say you dey suspect, say you dey friend your husband. As everything come happen, now e be like say na true. Now you dey talk that time. Because that same girl, na two of them, now they go everywhere. Now two of them, they wear the same cloth. God go bless una with good husband. Una go use una hand take throway am. The man wey you come media come scandalize, na person dey carry so like king. You no see am? They say one man's food is another man's poison. Wetin you say e no good, now another person take dey shakarana for everywhere. So now e don dey pain you. Now you come carry the man go court for child support. Okay, the man no dey fit see pikin. Make e dey give you child support. If na you, you go gree. A woman born for your brother. You no dey let your brother dey see the pikin. Then your brother come go dey give am money. If na you, you go gree. If na me, I no go gree. I no go gree make my brother go give child support. Because if man dey give his children child support, the man still get right to see the pikin. Because this Europe wey we dey, so if man and woman no dey, the man get right to come dey carry him pikin. If na two weekend for 1 month, the man get right, or even every weekend. Depends on how court dey judge the matter. I wish you dey allow the man come dey see the pikin. Maybe the man for don dey give you child support. But you say you no dey gree. Okay, imagine the boy name, the boy dey answer him papa name before. King Andrew. Then him papa name na be surname. You come go change the name to DK. Na your papa born the boy. Na your papa born am. Na your papa blood na dey the pikin body. Well, those kind things when e dey happen for Igbo land, e no dey happen for where me for come o. E no dey happen for my state. Except say maybe you dey Europe, na you give your children paper, na your children go fit answer your papa name. If no be you give your children paper, na their papa give them name. Na their papa name, na dem go dey answer. Even if dem divorce, that their papa name, e go still dey their paper. Just because you be a Nollywood actor, actress, person no come dey hear word again. Everything you go carry am come social media. Everything you go carry am come social media. So you no fit call the man make una talk. At least na your pikin papa, no be your enemy. At least una don first see marry for some months. Una no supposed to become enemy. At least if boyfriend and girlfriend dey friend body, the relationship no work. At least if they still see, they go still greet. If marriage no still work, at least una go still dey greet, dey talk. Una go still dey call once in a while to talk about una pikin. No be about another thing. Una go still talk one day, discuss about una son. Wetin una wan make be for life, how una wan make everything be. No be everything dem dey carry go court. No be Nigeria we for come. Nowadays, if our mama, our papa dey quarrel, anything like this, then na family house dem dey go. Now, na una wey be Nollywood actress, una dey imitate America, una dey imitate Europe. Everything court, everything court. Na everything dem dey carry go court. Una no fit use una mouth take talk. If you call the man, tell the man una see, the man come, una sit down talk, plan how una wan make everything be. How you go take dey give you child support, you go tell am. Eh? Which one e come be say everything court, court, court? I no understand una o. So if they come free that your son now for your ex-husband, Churchill, wetin you go do? Because everything wey dey do, e dey media. E dey media say you no dey take off that your son. You dey leave am with nanny. Only one pikin. You no even fit take good care of am. I see one of your video that way they shake that your silicone nyash. All that silicone nyash wey una dey go put, silicone breast, one day e go disgrace una for outside. Just because you be Nollywood actress, una no wan leave una self the way God take